Escribo poesía porque la palabra inglesa inspiración proviene del latín spiritus, aliento, deseo, respirar en libertad. Escribo poesía porque Walt Whitman le otorgó permiso al mundo para que hablara con candor. Escribo poesía porque Walt Whitman abrió el verso de la poesía a la respiración sin obstáculos. Escribo poesía porque Ezra Pound vio una torre de marfil, apostó al caballo equivocado, les dio a los poetas su autorización para que escriban en su lengua hablada vernácula. Escribo poesía porque Pound les indicó a los jóvenes poetas occidentales que observaran a los chinos escribiendo palabras dibujos. Escribo poesía porque V.C. Williams, viviendo en Rutherford, escribió a la manera de New Jersey. Te pateó el ojo, preguntando luego cómo podemos medirlo en pentámetro yámbico. Escribo poesía porque mi padre era un poeta, mi madre de Rusia hablaba comunista, murió en un loquero. Escribo poesía porque mi joven amigo Gary Snyder se sentó a mirar sus pensamientos como una parte del fenomenal mundo externo, del mismo modo que lo hicieron los integrantes de esa mesa redonda en el 84. Escribo poesía porque sufro, nacido para morir, cálculos en los riñones, presión alta, todo el mundo sufre. Escribo poesía porque sufro confusión no sabiendo qué es lo que piensan los otros. Escribo porque la poesía puede revelar mis pensamientos, cura mi paranoia, también la paranoia de otras personas. Escribo poesía porque mi mente vaga, sometida al sexo, la política, la meditación, en el Dharma. Escribo poesía para retratar con precisión mi propia mente. Escribo poesía porque tomé los 4 votos de Bodhisattva. Innumerables en el universo son las criaturas sensibles para liberar. Infinita es mi propia codicia, ira, ignorancia que deseo atravesar. Incontables son las situaciones en que me hallo mientras el cielo está ok y los senderos de la mente despierta no tienen fin. Escribo porque esta mañana desperté temblando de miedo. ¿Qué podría decir yo en China? Escribo poesía porque los poetas rusos Mayakovsky y Yesenin se suicidaron. ¿Alguien más debe hablar? Escribo poesía porque mi padre, recitando a Shelley, poeta inglés, y a Bachel Lindsay, poeta norteamericano, dio el ejemplo. Gran viento, inspiración, aliento. Escribo poesía porque escribir de asuntos sexuales estaba prohibido en los Estados Unidos de América. Escribo poesía porque los millonarios en el este y el oeste viajan en limusinas Rolls Royce. Los pobres no tienen suficiente dinero para arreglarse los dientes. Escribo poesía porque mis genes y cromosomas se enamoran de muchachos, nunca de jóvenes mujeres. Escribo poesía porque no tengo ninguna responsabilidad dogmática de un día para el otro. Escribo poesía porque quiero estar solo y quiero hablar con la gente. Escribo poesía para contestarle a Whitman. Jóvenes, dentro de 10 años hablen con las tías viejas y tíos aún con vida en Newark, New Jersey. Escribo poesía porque en 1939 escuchaba por radio blues negros de Lead Belly y Mo Rainey. Escribo poesía inspirado por las juveniles alegres canciones de los Beatles que ya han envejecido. Escribo poesía porque Swansea no podría distinguir si era mariposa u hombre. Lao Tse dijo, el agua fluye colina abajo. Confucio dijo, honra a tus mayores, y yo deseaba honrar a Walt Whitman. Escribo poesía porque el exceso de ovejas y hacienda en las tierras de pastoreo destruye desde Mongolia hasta el salvaje oeste los nuevos pastos y la erosión es la creadora de los desiertos. Escribo poesía usando zapatos animales. Escribo poesía. Primer pensamiento, mejor pensamiento, siempre. Escribo poesía porque las ideas no son comprensibles excepto cuando se manifiestan en pequeñísimos detalles. Ninguna idea más que en las cosas. Escribo poesía porque el lama tibetano dice las cosas son símbolos de sí mismas.
Escribo poesía porque los periódicos titulan un agujero negro en el centro de nuestra galaxia. Somos libres para darnos cuenta. Escribo poesía porque las guerras mundiales 1 y 2, bomba nuclear, y la guerra mundial 3, si la deseamos, yo no la necesito. Escribo poesía porque mi primer poema, Aullido, que no pensaba publicar, fue llevado a proceso por la policía. Escribo poesía porque mi segundo poema largo, Kadish, honraba el parinirvana de mi madre en un hospital para enfermos mentales. Escribo poesía porque Hitler mató a 6 millones de judíos. Soy judío. Escribo poesía porque Moscú informó que Stalin envió al exilio en Siberia 20 millones de judíos e intelectuales. 15 millones nunca regresaron a los cafés de San Petersburgo. Escribo poesía porque canto cuando me siento solo. Escribo poesía porque Walt Whitman dijo: yo me contradigo. Muy bien, entonces yo me contradigo. Tengo buen tamaño, contengo multitudes. Escribo poesía porque mi mente se contradice a sí misma. Un minuto está en Nueva York, al otro minuto en los Alpes Dináricos. Escribo poesía porque mi cabeza contiene 10.000 pensamientos. Escribo poesía porque ninguna razón, ningún porqué. Escribo poesía porque es la mejor manera de decir todo lo que tienes en mente en 6 minutos o durante el transcurso de una vida.